Нөрүөн нөргү киэҥ нэлэмэн Саха сирин олохтоохторо киис эҕэрдэ эһиги сайыҥҥы эфири көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Саҥа үөрэх дьыла чугаһаата хубу тиийэн кэллэ. Онтон бары билэрбит курдук ханна даҕаны быйыл үгүс оҕо оскуоланы бүтэрэн ситии-хотуу аттестатын ылан талбыт үөрэхтэригэр киирэн билигин бэйэлэрэ даҕаны, оҕолоро даҕаны бу түгэҥҥэ сүрдээҕин диэн долгуйа кэтэһэ сылдьар буолуохтаахтар. Олох киэҥ аартыгар үктэнэн араас ыллыктартан сөптөөх хайысханы тутуһан, ону сөпкө туһанан дьаһанан сырыттаҕына эрэ устудьуон киһи олоҕун кэрэ умнуллубат буоларын, чиҥ билиини ыларын хас биирдиилэрэ өйдүөх тустаах. Онтон дьэ бу түгэҥҥэ уйулҕа үөрэхтээхтэрэ тугу дииллэрий? Бу туһунан бүгүн биһиги биэриибит устата кэпсэтиэхпит, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ыалдьыппын билиһиннэрэбин Светлана Владимировна Федорова, Хотугулуу-Илин федеральный университет психология институтун старший преподавателя, гипнолог, үтүө күнүнэн. Оны та Светлана билин кэпсэтиге киириэхпит иннинэ бастатан туран бу биһиги эрэллээх партнербут Саханы үйэтитэр үйэ журнал хабыс саҥа нүөмэрин эйиэхэ бэлэх уунабыт. Маны таһынан биһи радиобытыгар улахан уларыйыылар буолар тураллар. Ол курдук 107 уонна биир долгуҥҥа саҥа тэтимҥэ холбонуоххун наада. Балаҕан ыйын 27 күнүгэр радио бырааһынньыктаах биэриитигэр бу бириистээх оонньууга кыттар купону эйиэхэ бэлэх уунабыт. Онон дьэ бу атырдьах 27 күнү ыйын 27 күнүгэр ФМ 107 уонна биир долгуҥҥа холбоно. Обязательно. Дьэ, онно тута кэпсэтиигэ киириэхтэ. Дьэ, бу билигин кырдьык оскуоланы бүтэрбит оҕолор устудьуон үрдүк аатын сүгэн олох киэҥ аартыгар үктэнэр буоллахтара дии. Дьэ, бу манна үчүгэйдик таба тайаналларыгар тугу сүбэлиэҥ этэ? Оттон бары таллан ылбыт үрэхтэрэ киирэ буолахтара дии, но этэргэ дылы урут били экзамен туттаран биир үөрэххэ кыһаллан мүһэллэн тиритэн-хорутан киирэр буоллахпытына, билигин оҕолор чэпчэки экзамеҥҥа суох игиэ туттаран бараннар элбэх баһиргэ ууран кэбиһэллэр һэ. Уонна кинилэр хаҥар чэпчэки киирэн хаалар. Ону сыаналаабат түгэннэрэ баар һэ. Онно кытаанах профориентация барыан наада оскуолаларга. Төрөппүттэр буоллаҕына көмөлөһүөхтэрин наада. Ну киирбит хиригэр эмиэ кыайан өрөммөт түгэннэрэ бар онто халтаан буолара. Били баалары хапсыбыт иин диэн киирэн хаалар оҕо. Алҕас киирэн хаалбыт. Алҕас киирэн хаалбыт оҕо элбэх. Дьэ ол талбыт үөрэхтэригэр киирдилэр, оҕолор дьэ куоракка кэллилэр. Дьэ манна бастакы туран олор сирдэринэн хааччыллыы үрдээх улахан боппуруоска турар буолуохтаах. Олор үгүс төрөппүт оҕотун уопсайга олордоро олордубуттуу биитэр кимниин эрэ дьуккаахтаһан, куортамнаһан олордоллоро үчүгэйдэр. Оттон холобура мин бэйэм опытынан мин холобура хүббэччэ үлэлээтим тугуну преподавателинэн. Бастакы кэмҥэ уопсайга олорор ордук оҕо хэп, били элбэх оҕону кытта алтыһар, бэйэтин билинэр, оны атын оҕолору кытта доҕордоһо үөрэнэр хэп, оччоҕуна хыдьырыгар да эрэллээх буолар. Оны онно били алдьархай көрөллөр, вахталар бааллар, куратордар сылдьаллар, постоянно онно били иитэр иитээччи туох замдиректора бар, олор көрө сылдьаллар хэп. Онтон холобура аймахтара көрөр буоллахтарына, истиҥ холобура бырааккыт, убайгыт, эдьигит баар буол кинилэргэ олордор эмиэ үчүгэй. Олор оҕо көрүүлээх буолар хэп. Аһыыр кэмигэр офсига аччыктаах дьон хэп. Оны ким да кинилэр хаппап буоллаа дии. Онтон олох туспа олордон кэбиһэр кутталлаах дии саныыбын. Төһө оҕо тоҕо төһө да эрэммитиҥин иһин биир көрүү истии наада. Особенно бастакы кэмнигэ. Бастакы кэмнэргэ. Первый курска. Онтон кэлин дьэ үһүс төрдүс курстан бile улааттаҕына, бороҕуйдаҕына дьэ курдук кими баара кытта хайдах баара ол бииргэ холбоһон олоруон сөп олору табаарыстанан дьиҥнээх табаарыстарын кытта. Онтон дьэ кырдьык устудьуон киһи төрөппүттэриттэн бу тэйэн кэлэр аны билигин бэйэтин аһын таҥаһын бэйэтэ атыылаһар бэйэтэ булунар дьэ маннаттан хаччыны хатаан сөпкө туттууга тугу билиҥ Ото хаччыны хатаан Олор төрөппүт өттүттэн хааччах наада дуһуот. Хаччыны хатаан туттарга именно хааччах үөрэтэр. Граница. Төһөннөн элбэх хаччыны ыытаҕын даҕаны, оччоннон хаччы баран иһэр бэйэҕит билэҕит хаччы курдук барар дии. Бүгүн шоколад ылыам, хассын туох эрэ ылыам, мороженое ылыам диэн, ону бастаан биир оҕо кыайан туттубат. Ону хоробун олох биир бюджеттаах буоллаҕына, аччыктаатаҕына, кэһэйдэҕинэ дьэ маннык уже көрөр. Мин бүгүн маны ылабын, оччоҕуна онтубар тиийэр иин диэн һэп. Онтон ыыта турар буолахаттан төһө баҕара ыыттара турар буолааччы. Оҕо билбэт төһө хантан хаччы кэлэр. Ото дьэ ийэ дьэ шубалаар гынным диэн. Ол де оннук таҥналлар эбит, маннык үчүгэйдик таҥналлар эбит диэн эмиэ Оттон көрдүлэр. кыахтаах буоллахытына таҥнараҕат буолуотун, но все равно бастакы курстарга билигин улаханнык оннук наһаа шубайын хайабат буоллар оҕолор лучше бile iPhone иин диэн ытахтарын сөп ээ но ол кыахтаах буолхун конечно ылан биэрэххин сөп но Атыттартан итэҕэһэ оҕо аха курдук итэҕэһэ оҕо курдук хананарыгар но диэн. оҕоҕут бэҕэ төһө чугаһаттаан эһиги кыахытын төһөбүлэриттэн холобура миэхэ иэн сөп хорох оҕолор буоланна миэхэ үөрэнэр кыыс холобура бэйэтэ туох ободок оҥорон айфоҥҥа хаччы мунньар этэ оннук иэн кынахтан өп оҕолор бээлэрэ. Ото дьэ кистэл буолбатах дии билигин үгэс үчүгэй ото үгүс үчүгэй иитиилээх оҕолор дьэ бу төрөппүттэриттэн тэйэн киин куоракка кэлэннэр дэ көрүүтэ истиитэ суох дьоннор дьэ оттон кырдьык куһаан дьаллыкка ыллараллара элбиир. Дьэ тоҕо? Оттон бартын тириэнэ буолааччы, бартын бороболо. Дьиэбэр буола куттанабын, һэ. Холобура киһиэхэ суобас диэн баар дии. Ол хуобаспыт биир эрэ буотах эбит, элбэх эбит, һэ. Холобура мин ийэлээх аҕабын кытартахпына биир хуобас. Мин кинилэр кытта тэҥҥэ олорон аргы иһэрбин, табахтыырбын кытта кыбыстабын, һэ. Онтон бу табаарыстарбын кытта сколько угодно диэбит курдук. Ол иһин буоллаан холобура мин бу бииргэ алтыһар дьонум иһэр аһыыр буолтарым, ону батыһан барыахпын эмиэ һэ. Онно балана туох элбэх баай холобура клуб баар, киинэлэр бааллар, баардар баалар. Онно барытыгар сылдьыахпын эмиэ эдэр киһи онно баҕарар буоллар дии. Ону хайдах киһи баалаабат. Онон балана бile мин оҕом оннук буолуо диэн ким дааны туох 100% оннук хайыр кыаҕа эрэммэт аха потому что оҕо диэн оҕо санаата кылгас бүгүн кыратык иһиэм ничего страшного диэн буоллаа. Ото бу оҕо бу үчүгэй дьону кытта алтыһан эрэбин дуу, куһаҕан дьону кытта дуу диэн хайда эмит араарар да ама. Тута баһарбатах. Сразу баара суох барыта үчүгэй баай болор буллаа диэн. Онтон кэлин били улааттаҕына ыраҥалаан көрөр буолан хайыана буолта. Уонна холобура бары бардылар мен барабын диэн били пока первый курска бастакы курска булана подростковый хоҕус өйдөөх болор оҕо хителик. Ол иһин балан ханна бардылар да бардын батыкалаһан баран диэн буоллаа диэн. Онтон били олох мин оннук буолбаппын иһин диир оҕону сөбүлээбэттэр бу дьэ ол иһин ону көрүөххүтүн наада төрөппүт иһин биир көрө сылдьан наада Отен холобура опыккынан көрдөххө үгүс оҕолор талтыһа дьэр буллаан дии. Дьэ бу холобура куһаан дьыллык кылларыга ордук сытыы ходу симик оҕо ылларар быһалаах. Хайата да буолун хөп туох да дии эппэппин оннук биирэ ордук онтук дии потому что били симик оҕоҥ буоллаҕына хайдаары дьэ били хытыырхайаары иһиэн хөп да ол кэнтэн дьэ бардыларын кытта билсэн аһаҥата аһыллан онтон хытыы буола били хытыытыгар тэптэрэн менигер менигер тэптэрэн оннук дальше бара туруон сөп ол иһин биир оҕолоргутун көрө сылдьыахтым наада. Отан туран дьэ элбэх баҕайы кыргыбай баайы кыргыттар уолаттар бааллар дьэ харахтары иирэн хаалар буолуохтаах дьэ бастакы таптал анантан арахсан арахсыы хомолтото диэн дьэ бу онно эмиэ тугу билиҥин. Оттон мин буоллаҕына тапталы кыайан боппоккун бастакыннан ол кан баран куратордыыбын мин ону бастакы курска ыллахпына били оонньуу күлүү курдук да буоллар эбэһээт этебин олох бобобун диэн бастакы иккис курска кибит таптаһамаҥ олох кэргеннэнибэн диэн бобобун ону күлэллэр онтон ол кан баран истэр истэр диэбит курдук где-то үһүс төрдүс курстан дьэ ыксаат аны ыксатабын ыксаан кэргэннэниҥ таптааҥ диэн ону буллааны холобур бу оҕо аһара тапталга үлүһүйбэккэ үөрэнэ кэллээдьи ыалын кини билиэхтээх мин бу кэргэннэнэ эрдэнэ ойохтоно кэллим дуу или үөрэнэ кэллим дуу диэн оччоҕуна онтун приоритет диэн баар нучалыыта онтукатын өйдөөн көрүөхтээх. Дьэ ыал булууга тохтуохха өссө Ити кырдьык бастакы курстарга, бастакы иккис курстарга ыал булуу оччону отой көҥүллэммэт Отоо көҥүллэнэр оннук Чуолаан эдэр кыргыттар ити оҕолоннулар даҕаны үөрэхтэриттэн тэйэн хаалаллар, барыта дьиэ-дьиэ буолар, кэргэнэ буолар. Онно били туох ылаллар дьэ отпуска. Инньэ гынаннар өр баҕайы олороллор. Хеп холобура биһиэхэ Оннук ото кыргыттар кэргэн тахсаллар, ото ыйаахтара буоллаа дии, онно холобура уоннуу сылы быһа үөрэнэллэр. Ону билиэхтэрин наада эрдэттэн. Холобура мин 4 сылынан үөрэнэн бүтэрэбин дуу, бу 4 сыллаах үөрэҕи 10 сылынан бүтэрэбин дуу диэн. Холобура биһиэхэ биир кыыс үөрэммитэ, то хас да оннук элбэх баайба. 10 сылы быһа үөрэннилэр, һэ. Уонна ол тухары уже үс оҕолоох улахан ыал ийэтэ буолан баран биирдэ. Аны холобура бу эдэр киһи бир күлэйдиэн, сыдьыан, таҥныан баҕарар, аны оҕолоннуҥ даан уже туҥатын буолан хаалар буолааччы. Ото дьэ бу чотуор төрөппүт оҕотун хайдах хонтуруолуур? Ханна эрийэн билсэрий бу холура үөрэҕэр ситиһэн иһэр дуу, ситиспэт дуу? Курс аайы куратордар диэн бааллар. Бу хаамай чугас дьоннор. Кинилэр биһи болан, конечно, куратордар ол маамалар курдук хүрэ дьаппыт, хас биирдэ хардыыларын хамсаларын контроллаабаппыт. Оҕо элбэх, аны ол үрдүнэн ол куратордар бүтүн өссө биһи чаас ааҕабыт, өссө научный статья элбэх. Ону биле эһиги оҕоҕутун көрдөрөхөтүн баар буоллахытына бу куратор телефонун билэн билсэн холор бу Ильябын көрөөрүн хайдаҕый диэн ыйыталастаххытына бу мин эмиэ холобура ээ бу маннык оҕо баар эбит диэн бу көрөбүн буллаа дии. Онно өссө деканатка туспа туохтар баалар специалисты по работе с студентами диэн олор олох маннык бартын көрө олороллор ким бүгүн кэлбитин ким хуоҕун олору кытта эмиэ маны телефоннаан билсэ туруоххутун сөп. Күнэ эрибэп була. Эс. Холобура ый бүтэһигэр игин чахайдаҕай төһө мындык адаптацияланна инден кураторга диэххэ сөп. Онтон куратор холобура аһара били хүтэн хаалар ен оҕон бир көрөбүт уонна төрөппүттэргэ диэхпитин сөп. Уонна хорохтор бу төрөппүттэр үҥсэллэр диэн билээбэттэр. Окумак бу калгаттан эрийэҕинэн тоҕор ийбэтэххинэн диэн эмиэ кыыраллар. Мин эрдэттэн эрибикки буолар мин тутуом этэ оҕобун иитэ. Онтон холобура төрөппүт билиэ да бу оҕо албынныырын эбитэр туохтан ханаата түһэр дьэр бу үөрэҕэр хаалан иһэрин. Хоо, оннук анхаа биллибэт, тоойдоххуна били хим биир төрөппүккүн хомодоххун баарбаккын оҕолор мен оннук хомодохторун баарбаттан барыта үчүгэй барыта үчүгэй диэн онно хуруйаллар телефоннулар ватсаптыыллар ону все равно били туохтаан контрольный диэбит курдук куратортан ыйытыахха наада эһэ онно холобура маннык случай буолбута биинстукка оҕо үөрэммэт ону бу зам по воспитательной эрийэр былаадьы оҕо үөрэммэт индиан төрөппүтэ кэлэн олорон бу кафедра олорон эрийэр уолугар хайа ханна бааргыный диэн уола буолан үөрэнэ олоробун диир ханна үөрэнэ олороҕун диир маннык маннык хоско үөрэнэ олоробун диэн сиэтэр а так на самом деле утуйатар упсайка ону мин манна олоробун диэн биле улахан баатык хаҥарбытыгар дьэ уола хүүрэн 15 мүнүүтүнэн элэрден кэллэ ону холобур онно кими албыннаа киһиэхтэрин деп ону ол наһаа албынныр буолан албынныыр диэн бота биле буруйданан онно ол онтукайтан төлөрүйээрэ куттанан аха ону хомотумаара мен албыннахтар деп. Очотугар бу төрөппүт контролун куратор нөҥүө. Куратор нөҥүө, ото оны били аймактардаахыт түтүкэнэн көрүстүннэр, кэпсэттиннэр, деканатка бэйэтэ илэ кэлэн хааман кэпсиинэр балаадьы. Оны оҕону хем бир бастакы курска контрол наада. Мин холор бэйэм племянницаларбын бастакы курска жестко контрол кэллэрим баралларын. Онтон дьэ иккис курстан спокойно ханна баҕара ол үҥкүүлүүр иһэр үҥкүүлэтэ ханна эрэ төрөөбүт күнү тэҥнэтэ бастакы курска вообще ханна ыытааччы Ону кыыраллар этэ, билигин махтаналлар. Хөпкө кыммыт эбиккин диэн. Сөп Светлана биһи билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Онтон буллаана реклама кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги сайыҥҥы эфири көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин, онно мен ыалдьыппын билиһиннэрэбин Светлана Владимировна Федорова, Хотугулуу федеральный университет психология институтун старшай преподавателя, гипнолог. Бүгүн биһиги де бу бастакы үрдүк орто үөрэххэ киирбит оҕолор куоракка кэлэн адаптацияларын туһунан кэпсэтэ олоробут. Дьэ, ити туох диэн этиэхпин баҕарбытым. Билигин уопсайынан киин куоракка мин билэрбинэн адаптердар диэн үлэлииллэр. Итинник биһиэхэ туохтар бааллар да практика баар да Дьокуускайга. Холоро оҕолор үрдүкү курс оҕолоро, бастакы курс оҕолорун холоро куораты кэриттэрэн үөрэтэн, билиһиннэрэн, манан чэпчэки онно туох Оо, оннук биһиэхэ хуох хэп. Отон үчү бай диэбит дьиҥинэн. Ылыахха эбит на вооружение. Онтон биһиэхэ булаана туохтар бастакы курстарга бу бастакы семестрга туох тренинги диэн ыытабыт сеп адаптационные тренинги диэн ол аата буллаана оҕолору бииргэ түмэр, билиһиннэрэр уонна бэйэ-бэйэлэрин биллэрэр туох трениннэр онно оонньуу нөҥүө бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Онно холобура бастаан кэлээт ааттарын димдеп буолуохтара дьэ уонна олох тус-туспа сылдьаллар олох олох хабылах оҕолор. Ханна баарын кими да һырайдарын да көрөн билбэтэ харахтар куһаан иһин буоллаҕына, ону дьон били олох тутан хабан чугастан көрөн аата бу инник диэн диэн билэргэ үөрэтэбит сөп. Ол институт психологии постоянно буолар. Онтон атын институттар буоллаҕына ити центр помощи студентам диэн бар психологической помощи диэн. Онтон хакастааннар хаһан баҕара куратордар оннук тохтору оҥоттороллор, билэллэр оннук гыналлары. Онно үчүгэй баай холобура били хорох оҕо олох кыайан аһыллан биэрбэт, бэйэтин туһунан кэпсээбэт, муҥкук баай, баай аһын көрөн бараннар били хэнээн инкэбиэхтэрин сөп. Оҕолор араастар буоллаа дии. Онтон оонньууларыытын холобура бэйэҥ бу бииргэ олорор киһинэн киһиргээ диэн холобура киһи бэйэтин кыайан кэпсэммэт сөп. Ону били чугас олорор бэйэм буттук олоробут. Холобура ону миниэхэ бэйэм туспан дьэ оннукпун, манныкпын, ону хатыын, маны хатыын кэпсиибин. Ону эн группаҕа кэпсиигин. Бу миэхэ ынырык үчүгэй сеткалаахпын, ону хатыыр, маны хатыыр диэн. Оччоҕуна били оҕолор кырдьык даҕаны дьэн бу киин хаҥаттан көрөллөр. Холобура биһиэхэ оннук муҥкук паай оҕо аһыллан бу соседтэр кэпсээбитэр олох медалист эбит, олох ынырыктык өрө тутулла сылдьыбыт ынырык өйдөөх уол эбит. Онооҥу ким да наадыйбакка сылдьыбыта. Онтон оннук кэпсээбитэр бары вау диэн көрөннөр олох табаарыстааннар, бииргэ сылдьан чубаатык олох билин төрдүс курс. Олох чыҥха олоруйда, ол ол буну астынабын аҕай ол көрдөхпүнэ чүдүүрүнэр аха. Оннук ол иҥэн тоҥун өссө кэлэн вы тут не правы диэн преподаватель. Чө баайы. Мин билэрбинэ билигин опсанан бу университетка бал бально-рейтинговая система диэн дети училаттах. Ити хата быһалаах түгэн. Бально-рейтинговая система диэн ото биһи улаханы сөбүлээбэппит преподавателлэр, потому что били хайдара босхо баҕайы бааллан баран баран хаалар курдук билбэккэ баралла сорохтор диир курдук, но оҕоҕо наа бараллаах хэп. Тойдахына бу бааллары хомуйаҥҥын эн экзамҥа киирэгэр дьэ группа эттэххэ төрдүн бес баалы хомуйдахана экзамҥа киирэҕин. Хэп. Ол төрдүн бес баалы араастык хомуйан, холобура төрдүн биирдэ кэлэҥин лекция эттэххинэ, холобура икки баалылаан диэбит курдук. Семинарга кытытнаххына үс баал. Һэ, просто кэлэн олорбутуҥ эрэһин. Онтон кыттан кэпсэттэххинэ, өссө эбии биэс баал. Конспект уруйан туттардаххына, түөрт баал, уон баал. Чэ, били туохтар бээлэри билэллэр төһөн баал туралын. Онно холобура эн преподаватель хеттуон, аҕыһуон баалы хомуйан кэбистэххинэ, эн автоматом холобура биэс сыл бүттэ. Экзаменнэмэкин да хайаабаккын даҕаны һэ. Ол иһин бу бастакы курска оҕо олох онно-манна бүкүрүйдээбэккэ дьэ бу биэрбит заданиеларын барытын кэмиттин кэмигэр толорон истэҕинэ вообще биир да экзамен туттарбакка үчүгэй баатык спокойно бартын спокойно хуруттаран баран эрдэ автоматом ылан баран сессия иннинэ баран хаалан дьиэтигэр оччоҕуна каникула уһаан биэрэр. Наша бит. Диһаанын хуа. Оннук суох этэ. Тиртэн хортонулааччыбыт. Онтон ити опсанан бу оҕо туох тергүҥпүнүй бар. Экзамеҥҥа туоҕун туттарда. Онто кулар кыайан туттарбатаҕына. Оо, дьэ кыайан туттарбата өлбөх соһуйча. Онтой мунньуллан хаалар дии. Мунньуллан хаалар, ону ким даҕаны үүрэ сатаабат оҕолору дьигинэн үүрбэппит өр баҕайы холобура бастакы экзаменин бу хаҥа дьылга туттарбатана до марта олох туттарыан сөп до 1 марта ол 1 марта кыайан туттарбатаҕын дьэ отчисляйдыырга тиийэбит онтон хайыҥҥытын буола до 1 октября туттарар биир ыйы быһа олох Эб ону сыһан-соһон туттарыан сөп. Ону төрөппүтүгэр булгуччу этэр буолаххыт. Төрөппүтүгэр оттон эти биһиэппэппит оҕо этиэхтээх буолааччы. Онтон олох наһаа элбэх били пропустаах, ону наһаа элбэх үс-түөрт оннук туохта кыайан туттарбатах буолла этибит үүрүллэр кыахтаах. Онтон биири эппэппит бэйэтэ туттарыа. Светлана, этэҕин дьэ бастыгы курска үчүгэй үөрэнэхтээхтин. Онтон дьэ манна общественная нагрузка диэн баара буолуо. Элбэх эти клубтарда үлэлииллэр, ким эрэ фитнеска иһитиэ, ким эрэ ханна эрэ иһитиэ. Дьэ манна тугу эбэлиэҥит? Оттон баалаах киһи бардыыр диэн сөп, но ол онно ЛДьэн хааллаххына үөрэҕиҥ иккис токко хаалан хаалар буолаадьы. Ол иһин буола бастаан үөрэххин били оннугар туруоран баран зачеткаҕын үчүгэй оценкаларын толорон баран уже ол зачеткаҕын көрөн холобура ээ бу үчүгэй үөрэнэр оҕо диэн Павлашка диэбэрэллэрин курдук оҥостон бараҥҥын дьэ иккис үһүс курстан төһө баҕара кыттыаххын сөп кыттыахтааххын даҕаны сөп били бэйэҕин көрдөрөн уонна студент диэн тугун билэн сайыннаран элбэххэ ырыттаххына хайдар булаан дьэ онно холобура стройотрядка ону самое главное холобура эн били хороҕор сыыһа талан кэлбит үөрэҕиҥ буолан сөп буолааччы онно бу атын хоббиларыҥ эйиэхэ иккис үөрэх иккис туох буолуохтарын сөп холобура иккис профессия оны те. Профсоюзная организация студентов диэн бар, онно холобура били бээтин индикитин олох туох карьера оҥостуом, үөһэ тахсыам диэбит ки онно сылдьыахтаах. Хаяндаан. Онно элбэх киһини билэр. Ол бу оҕолор бары кэлин республикаҕа биллэр дьоннор буолуохтара буолла. Дьону табаарыстаһан баран кэлэн тоже спокойно аандарынаан киир привет дэһэн киирэр дии буол. Ото дьэ бу оҕо үөрэнэн иһэн арай биирдэ өйдөөбүтэ мин үөрэҕим буотаҕа эбит диир. Оннук элбэх. Ону үөрэхпин быраҕабын диир. Оччоҕуна Отон оннук буоллаҕына, холобура олох сөбүлээбэт үөрэх буоллаҕына быраҕар ордук. Эрэйдэнэн эрэйдэнэн баран үһүс күн курстан быраҕан кэбиһэллэр. Оннук элбэх времени хайан бараннар. Барыллар. Аха. Онно буолана биһиэхэ сууфуга үчүгэй баҕайы туох баар практика диэбит курдук һэ. Холобура бастакы курска универсальный буоллаачы. Онон баланы бары биир хоҕус тэҥ хоҕус программалаахпыт. Онон атын туохха көһөрөн кэбиэхтэрин сөп. Холобура бастакы семестр кэнниттэн или бастакы курс кэнниттэн биэх оннук случайдар баалар. Холобура институт психологияттан физкультурныйга көспүттэрэ баар, биһиэхэ ФИАттан көһөн кэлэллэр, мединституттар көһөн кэлэллэр холобура. Онно били туохтарын разницаларын туттараллар, онно дальше үөрэнэн бараллар холобура. Халгыахтан сөп. Сөп. Онон холобура оҕобут оҕоҕут оннук олох үөрэмэппин диэтэҕин ол күскүтүн өрүттэр хатааман дьэллэ билиэбит оҕолорун төрөппүттэргэ. Оччотугар холобура бу олох тыа сириттэн бу куор Дьокуускайга да буоллун улахан киин да куораттарга бастакытын кэлэр оҕо бу дьиэтин ахтар, төрөппүттэрин ахтар, ыттыыр уонна Очон онно үөрэхпин бараҕабын, дьиэбэр барабын. Ато олох хатаммат буоллаҕына кэл диириҥ ордук, потому что муун иһэдьэн ол буолан халын сөп. Уонна хим бир оннук биле ырыта тыттара сылдьан кыайан үөрэммэт буолаадьы. Ол аты хите хайдыбатах, от үөрэммэт. Хите улааппатах, ону улаатындаран баран иккистээн ыытыаххытын наада. Оттон билигин аны дьэ төрөппүттэр бэйэлэрэ бу уһун отпуска, хайыҥ отпуска кэнниттэн дьэ үлэлэригэр тахаар эмиэ дьэ эмиэ муҥ даҕаны көрө сылдьар буолуохтаахтар. Ууларын эмиэ дьэ хайдах ханаан, хайдах бу үлэҕэ үөрэххэ настроениелаах баралларый, бу манна эмиэ тугу бэлиэҥий? Оттон бэйэм выпускаттан атаххаан Ол киһи бастаан били ханаакыт бача ол дьэмми үлэ диэн ол көн баран эрдэттэн бэйэмниэхин наада. Онтукайгар хайын били тугун расписание олорен хаалар хойут утуйаҕын, хойут тураҕын диэн курдук ону чугаһаатаҕына үлэҕэ барарын чугаһаатаҕына уже били кыһыҥҥы режимҥэ киириэххин наада. Кэмҥэ утуйан, кэмҥэ туран, турар кэмҥэр туран оччоҕуна спокойно үлэҕэр киирэн хаалаҕын. Уонна главное бэйэҕин настройдуохтаахын холобура отче эмиэ үлэ диэбэккэҕин уа үлэбэр бардым, ону көрүөм, маны билиэм, ол кинини кытта көрсүөм диэн үөрэ бардаххына, конечно, барта ордук онтукай. Киһи санаатынан буоллаадьы, киһи санаа кулутун, тугу саныыгынан, үчүгэй саныыр буолха үчүгэйдик итдьэн, куһаҕан саныыр буолха куһаҕан. Отона туора трениннэр, эрчилиилэр бааллар да ханааны көтөҕөр. Оттон оннук элбэх везде хоруйаллар. Холобура, сарсыарда туран бараҥҥын мин турдум, наһаа үчүгэй, барыта кэрэ диэн холобура туох аутотренинг диэн буолааччы, оннук этиннэххинэ үчүгэй аха. Онно холобура ханаан түһэр буоллаҕына элбэхтик күөдиэххин наада, витамин иһиэххин наада. Билигин как раз күһүн, күһүн киһи күлбүтүнэн витамин отоммут оннук онтубут мантыбыт сирбит баай элбэх. Онтон элбэҕи аһаан, витаминнээҕи аһаан, холобура бэйэҕин эмиэ үчүгэй турка киллэрэҕин уонна как раз күһүн билигин улахан дьоннордьо биһи улахан дьоннордьо хайыахпытын сөп холобура хобби булунуохпутун сөп хол ким үҥкүүлүөн ким үҥкүүлүөн баҕар үҥкүүлүөн ким фитнескэ дьарыктар аха били киһини үөрдэр көтүтэр уна ханааны үһэ таһарар көтөҕөр Онотон бу үөрэх дьылыгар өссө биир туоҕа диэххэ эмиэ үөрүүлээх да долгутуулаах да бу кырачааннар уһуйаантан оскуолаҕа көһүүлэрэ баар. Дьэ маны эмиэ хайда үчүгэйдик ааһыахтаахтар. Первый курс, первый класс, бастакы класс наһаа эрэйдээх буолааччы. Холобура бастаан били уһуйааҥҥа дьэн бараҥҥын умнан кэһээн алтаҕа дылы, онтон билигин буоланна 12 баран лыаххын наада, мучмаана элбэх. Аны оҕо буолаана били ынырык атаахтар бу билигин оҕото оҕо кэлэр, онно аны төрдөн оннук же оҕо Онно үөрдиэххин наада, табаарыстаһыннарыаххын наада, онно көрө сылдьыаххын наада миэхэ. Онно психологтар бааллар. Оннук оҕолорго олох кыайан адаптацияламмат оҕолор бааллар, онно специально били консультация дьон эмиэ оҕо психологтара көрдөрүөххэ сөп. Онуттан бу класс салайааччытыттан эмиэ булгуччу тутулуктаах буолуо дии. Класс лачыттан эме, но араас оҕо бар. Холобура, миэхэ хастана араас оҕолор дьиптара, холобура, оҕо олох оскуола киирэр, онно кылааһыгар киирбэт, онно анньаан баран турар оҕолор бааллар. Бир оҕо булаана бир урок тулун олорор, онтон иккис урок аллара парталарыттан хатана хатаабылар. Дьиэбэр ытын дии. Оннук ону холобура учуутал хайдаххын яҕай. Оннук оҕолорго именно психолог көмөтө наада. Отол үөрэниэн баҕарбат оҕолор баар буолаллар. Ото үөрэниэн баҕарбат оҕо диэн бодох просто билэм туга итилитте уонна темперамент тыын уонна хорох буолан хите хайдыбатах диэн. Да хите хайдыбатах диэн буолбатах били хите улааппатах оҕолоро эрдэ киллэрэн кэбили били төрөппүттэр биһи улаатыннара хатыбыт оҕобутун бат тылны алтан арга арыйын берин кэбиһүт онтуй был хите улааппатах оҕо буолла өйө туох хитпэтэх ол иһин оннук буолаллар. Светлана дьэ түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр бэрт кылгастык баҕа санааҕын төрөппүттэргэ уонна бу оҕолорго. Оттон бұл бастакы кылааһы, бастакы курсу бары үчүгэй тэҥҥэ үөрэнэн бүтэрэн уонна ылбыт идэҕитин эбэһээт то бүтэрэ хатаан диэн этэ оҕолорго тойтахына идэ барыта араас онно холобура бу билигин хөбүлээбэтэххит иһин кэлин үчүгэй диэн маннык хайыаххытын сөп онтон төрөппүттэр буолаана туох баар оттон бэҕэтин түмүнэҥҥит оҕотун көрөн уну тэҥҥэ үөрэниэххитин наада бастакы кылааска даҕаны бастакы курска даҕаны. Светлана Владимировна кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна туһалаах сүбэлэри биэрбиккэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэргэ санатабыт. Манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Бу кэннэ нууччалыы таһаарыны көрүҥ, этэҥҥэ сылдьын көрсүөххэ диэри.